башында кёп тюрлю къаугъала, аманлыкъ ишле бардыла. Аланы бирлери терроризм, экстремизм дегенча затладыла. Аманлыкъчыла кеслерини кир иннетлери бла кёп тюрлю хата этип, жашагъан жерлеринде адамлагъа, жууукъларына, ана-атагъа да кёп къыйынлыкъ саладыла. Быллай ишле болмаз ючюн хар бир санагъат, хар бир адам да кесини къолундан келгенича терроризмге къаршчы турургъа керекди. Аны бла байламлы хар бир санагъатда кесини къолундан келгенича тюрлю-тюрлю жыйылыула, мероприятияла болургъа тыйыншлыдыла. Бизни республикада Учкекенде орун алгъан медресе-интернатда терроризмге къаршчы баргъан форумла, конкурсла бардырылгъанлай турадыла. Белгили, миллетни ичинде юлгюге тутаргъа боллукъ адамла бла тюбешиуле боладыла. Мухаммад хаджи, сизни медреседе антитерроргъа къаршчы баргъан къаллай ишле бла кюрешесиз, не зат ишле этелле? Сора сабийле бла къаллай конкурслагъа къошуласыз? Сабийле жаш тёлюден, былай иги затладан кеслерине иги оюмла алырча. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Махтаула болсунла Аллахха, бу медресе ачылгъанлы бери бу талай жылны ичинде кёп иш этилди антитеррорну юсю бла. Антитеррор деген бу неди? Адам ёлтюрген. Адамланы, талай адамны ёлтюрген болады. Жюзле бла ёлтюрген болады. Алай а бир адамны ёлтюрсе да, ичинде кир иннети болуп. Энди болады, адам случайно билмей тургъанлай авария этип къояргъа болады, ол башха затды. Алай а ма былай миллетни ичинде бу дин бла харам болгъан затды. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун, хадислеринде да, ахыр хутбасы, хутбатуль-вадагъ деп, ахыр хутбасында да осуят этип ёлгенди Файгъамбар алейхиссалам. Бу дуниядан осуят этип кетген керти дуниягъа, бир-бири къаныгъызны тёкмегиз деп. Аллаху Таала да Къуранда айтхан этеди: адам бир адамны къанын тёксе, жер юсюнде саулай болгъан адамланы къанын тёкгенча бир гюнах алады, дейди. Аны ючюннге биз муну да ангылатып миллетге, къолубуздан келгенча жаш тёлю бла кёп иш этдик антитеррорну юсю бла. Бизни студентлерибиз, къарачайча сохтала дейбиз, устазларыбыз да, барысы да бек кюрешип, деменгили проектле жазып, кёп болмайын проект жазгъандыла мени сохталарым антитеррорну юсю бла. Бу барысын да этгенибизни магъанасы миллетге тынчлыкъ келсин, къыралыбызда тынчлыкъ болсун деп этебиз. Мындан алда круглый столла этдик. Ма бу артыкъсыз да ахыр 5-6 жылда конференцияла, круглый столла, форумла, жаш тёлюню жыйып, жер-жерден не тюрлю немеледен да адамланы жыйып, кёп тюрлю ишле этебиз буланы юсю бла. Барысы да этгенибизни магъанасы миллетге хайыр болсун, миллетибизде тынчлыкъ болсун. Бюгюн кюнде миллетибиз таза атлап барабыз, Аллаху Таала таза жашау берсин. Бюгюнлюк кюнде жаш тёлюню юлгюсю терсди. Жаш тёлю кимге къарап ангы алады? Не ючюннге къымылдайды алай? Бизни кесибизни миллетибизни ичинде да дуния бла бир белгили, деменгили адамла, кимден юлгю алыргъа боллукъду. Сора тышыракъгъа къарап, керексиз адамла, ким хылымлы кёргюзтед, ким эрши кёргюзтед. Сора жаш тёлю быллай затладан юлгю алып жашасала, ол сагъатда терсейед болгъан. Сёз ючюн, медресени алып къарасакъ, былайда окъугъан сохталаны барыны да юлгюсю медресени тамадасыды. Биз ишлеген жерде, былайда бизни тамадаларыбыз берген кибик юлгю, миллетибизде да юлгю берирча деменгили адамларыбыз кёпдюле. Сора биз барыбыз да биригип, гитче уллудан юлгю алып, деменгили адамлагъа къарап жашасакъ, бизни миллетни ичинде террор да боллукъ тюлдю, ачыу да боллукъ тюлдю, къыйынлыкъ да боллукъ тюлдю. Атлары юлгюге айтылгъан, махтаугъа, сыйыннга тыйыншлы адамла бизни халкъыбызда кёпдюле. Аллай адамла жаш тёлю бла ушакъ этип, терроризмни жашауда аман болгъанын, керексиз зат болгъанын ангылатыргъа аланы баш борчларыды. Бир адам аманлыкъ этсе, анга къарагъан адам да иги зат кёрмесе, иги юлгю бералмаз. Алай а бир адам иги юлгю кёргюзтсе, бир адамны ашхы, иги ишлери бла атын махтау бла айтдырса, ол адам миллетибизни атына да махтау келтирир, сыйгъа, юлгюге да тыйыншлы болур. Бизни уа миллетибизни юлгюге тыйыншлы, махтаулу адамлары кёпдюле. Алибек, былай артыкъсыз да бек спорт аман халиден бир джанына элтеди сабийни. Спорт бла кюрешген сабий ишексиз да аманлыкъгъа, къайдам, бир башха керексиз затлагъа къатышмайды деп акъылыбыз алайды. Сёз ючюн, былай джаш тёлю юлгюлю болурча, джаш тёлю миллетибизни атын махтау бла айтдырырча, керексиз затлагъа да къатышмазча, спорт не зат береди, сен ангылап? Энди тюзюн айтыргъа, Зумрат, бюгюннгю кюннге кёре бек аман тюзюн вопрос бердинг. Энди тюзюн айтыргъа, Аллахха минг кере шукурла, ма республиканы башчысы, главабыз Рашид Бориспиевич Темрезов, аны къарыуу бла, бизни заманыбызда кирир джер болмагъан эсе да, бюгюнлюкде хар элде бирер кючлю залла этилип туралла, Зумрат. Бизни заманыбызда залланы ичлери толуп адамдан, бир-бирибизни сакълап алай кюреше эдик. Бюгюнлюкде уллу залланы ичинде сабий джокъду. Ол барысы да кюнден кюннге, амандан аманнга баргъанына бек аман къыйналабыз. Сабий спорт бла кюрешсе, кюн сайын ары джюрюп арыр, анда тенгчиклери бла тюзюн джолда, ма къарнашыбыз, медресени директору Мухаммад хаджи, сабийлени джыйып, ма былайда тюзлюкге юретгенча, залда джыйылсала да, тюзюн сёзге сёлешип, сабийле бир-бирлерине билек болуп, бир-бирлерин кёлтюрюрле. Сёз ючюн, сабий, юч сабий бир джерде болсала, бир аманлыкъ излесе да, экиси къоймазла. Залгъа джюрюген сабий залда иги ишлесе, арып, къайгъы этерге сагъышы да болмаз. Бек излейме, ма бусагъатда джаш сабийле бир кюн бара, бир кюн бармай, баш алдамайын. Бай, адам иги зат этсе, иги заты къууанчха миллетибизге бютеу айтылады. Аманлыкъ этсе да, миллетибиз бютеу джарсыйды. Бек излейме, сабийлерибиз бютеу, кими спорт бла, кими окъуу бла кеслерин айтдырып, къуру да алгъышлыкъ болуп, тюзюн джолда ёсселе. Кёп сабий джыйылып, залда бирге ишлеселе, саулукълу болурла, къарыулу болурла, атларын айтдырырла, миллетибизни да атын айтдырырла. Аллай миллетибиз алай тири болса, терроргъа да, неге да, терс джоллагъа бютеу барысына да къаршы болур. Къаугъа къайдан келлигин киши да билмейди. Терроризм, аны кибик башха къыйынлыкъла джашауубузгъа уллу заран саладыла. Аллай ишле болмаз ючюн Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сында, Ич ишлерини министерствосунда кёп иш этиледи. Республикада тынчлыкъ бузулмаз ючюн Къарачай-Черкес Республиканы Ич ишлерини прокуратурасы, следственный управлениясы, аны кибик башхала кёп джыйылыула, терроризмге къаршчы уллу джумуш этедиле. Следственное управлениени эм биринчи иши ол расследование уголовных дел террор бла къатышханланы. Бу джыл следственное управление бла Центр по противодействию экстремизму, терроризму бла биргелей 76 тюбеу болгъанды школлада, институтлада, устазла бла, сохтала бла. Сабийле тюз билим билирча, тюз билим алырча, алагъа террорну юсюнден хапарла айтабыз. Бизни къралда Уголовный кодексде террорну 205-чи статьяды. Аны азабы 10-дан 20-гъа дери, 20 джылгъа дери барады. Андан башха, следственное управление также хар ким сюйген интернетни ичинде распространять этеди террорну юсюнден. Бизни ишибиз кёп ишлени охватывать этеди. Это касаемо и, кроме терроризма, и бандитизм, незаконный оборот оружия, экономические преступления, охваты уллуду. Вот. Ол себепден атагъа, анагъа, сабийлеге айтырча, сакъ болургъа керекле. Сабийле къатышмазча керексиз затлагъа. Хаманда да коллективибиз Къайдам, эртден бери ишлеген джашла да, къызла да кёбдюле. Акъыллары болгъанла кёбдюле. Джангы адамла келгенле да бардыла. Уллу гитче уллугъа, къайдам, соруу этеди, аны-муну деб юретирча. Анга кёре бек коллектив кючлюдю, акъыл бир-бирине тёге барады. Ишлерин иги билген, профессияларын толу билген адамла кёбдюле, коллективибиз кючлюдю. Бизде республикада Министерство внутренних делни ичинде биз бла къалгъанла да бирге кюрешсек, терроризм болмазча кери этербиз. Миллет ючюн, ёсюб келген джаш тёлюню насыбы ючюн, аман ишле бизни джашауубузгъа заран салмаз ючюн, кеслерини джанларын аямай кюрешгенле бизни ичибизде джашайдыла. Аллай джигит джашланы бириди Эдиланы Алим. Ол террористлени аманлыкъ ишлерин тыяр иннетде сакъатлыкъ табханды. Биз совместно ишлейбиз да, биз, управление ФСБ, пограничное управление ФСБ, пограничный управлениеден звонить этелле да меннге джашла: «Алим, бизни районда обслуживать Зеленчукский районну этеме мен. Былай да былай анда чегетде кийимле зат тапханла, сумка, ну, сумкала зат, уллу хапарыбыз да джокъ эди ингирде, ары чыгъабыз, келемисе?» — дейле да. Ну, сиз чыгъыгъыз да барыгъыз да, мен тамада бла ушакъ этейим да, и кесим машинам бла чыгъарма дедим. Келгенликде ары уже ол сумканы да, затын да табабыз, схронну. Былайда доложить этебиз, СОБР спецотделни немеге чакъырабыз, засадагъа. Ну, адам келлик да ол сумкаланы алгъан. Все предметы, откуда можно было взять отпечатки пальцев, барысын да джыйып, мен отделге кетеме. Андан джашла звонить этелле: «Алим, былайда бир адам джюрюйдю ёрге бла энгишге. Келсенг, бир проверить этейик да, ким болгъанын», — дейле да. Да къарай туругъуз, мен да бусагъат джетеме, дейме да. Энди адамла да бар элле, вооружённыйле, погрануправлениеде да юч, эки-юч машина къарап тургъанла. И биз да ючюбюз, мени машинама олтуруп, алайда кимсе да, ну, кече эди уже, и прям немени къатында эди, почти лесополосаны, ол сумка зат тургъан джерден, трассада эдик биз. Тохтатабыз да, къайданса, къошдан келе турама, дейди да, бир джанын обыскать этебиз да, бир джанын машинала келип башлайла да, кишини спугнуть этмейик да, энтда ким болса да келеди деп, машинагъа олтуртуп, ары Зеленчукга элтирге эди. И джолда бир джанында пистолет болуп, перестрелка болуп. Ол башлады биринчи уруп? Ой, хо, ол. Мен эшитеме, мен рульдейме. «Останови машину» дегенде уже ангылагъан эм. И сразу перестрелка болуп да алайда уже. Это всё так быстро произошло. Дженгил болгъан эди ол барысы да. Биргегизге кимле бар элле машинада? Сотрудник ФСБ къатында олтуруп тура эди, аны сразу биринчи ёлтюрдю. Артдан сотрудник погрануправлениядан и мен. Трассадан кетген эдик полеге. Знаете, аякъларым уже ишлемей элле. Ишинги юсю бла былай кёп къыйынлыкъ кёргенсе, былай энди алып къарасанг, энтда да талай джыл мындан алгъа бу джолну сайларыкъмы эдинг, огъесе сокъуранамыса? Ненча къыйын болгъан эсе да, ишимде сокъураннган да бир кюн да этмегенме. Не этген эсем да, болгъан этген ишими мен адамла ючюн, кесибиз ючюн, тынчлыкъ ючюн миллетге адам кюрешгенме. Неме этгенме, мен никогда сокъуранмагъанма. Мадарым болса, бай болуп къалмасам, никогда къоярыкъ тюл эм ишлерге. Ёсюп келген кирсиз сабийле нек терсейедиле? Бара тургъан тынчлыкълы тюз джолларындан нек кетедиле? Ма ол соруу эм биринчи келеди адамны башына. Баш билим берген окъуу учреждениялада терроризмге, экстремизмге къаршчы баргъан джолланы юсюнден айтханлай турадыла. Бусагъатда биз Къарачай-Черкес кърал университетде къуру бизни республикадан болуп къалмайын, башха джерледен да кёп студентле окъуйла. Россияны ичинден, Эресейден да бардыла, тыш къралладан да кёп адам барды. 1000-ден артыкъ адам тыш къралладан да, башха регионладан да келип окъугъан этеле. Ол себепден биз былайда биз кесибизге эм баш задача дейле да, эм баш оюм алып кесибизге, былайда бизни республиканы ичинде, бизни миллетлерибизни арасында къаллай ариулукъ, бири-бирине сюймеклик, бирлик, келишмеклик къаллай болгъан эсе, аланы тышындан келгенлеге да кёргюзюрге излейбиз, алагъа юретирге излейбиз. Былайда кёп миллет келген джерде миллетчилик болургъа да боллукъду. Аны тышында динни ичи бла болады, бусагъатда экстремизм дейле да, аллай затлагъа тартыргъа боллукъла, аллай затла болмаз ючюн аны алгъаракъдан хар затларына къарап, эслеп, ма мындан быллай чыгъар, мындан быллай зат чыгъаргъа болур деп, анга кёре мероприятияла этип, аны бла баджарыргъа керекди ол затны. А эм уллусу уа, ол аман затха сабийни башына акъыл келмезча, терс затха атлам этмез ючюн аны аллай заманы болмазгъа керекди. Сабий, окъургъа келген сабий окъургъа керекди. А биз аны окъутургъа керекбиз. Окъууну тышында да, илму джаны бла болсун, наука джаны бла дейме, культура джаны бла болсун, маданият джаны, спорт джаны, аллай затланы, аллай условияла этип, былайда аланы кечелери, кюнлери да бир сутканы ичинде, 24 сагъатны ичинде ала аллай затла бла кюрешип, кеслерини халилерин, кеслерини кёллерин, билимлерин ёсдюрюр джаны бла, ол джаны бла кюрешип, аллай терс сагъышлагъа заман къалмазгъа керекди. Биз алай этип кюрешебиз былайда. Бусагъатда окъуу учрежденияланы алып къарасакъ, аманлыкъны болдурмаз ючюн хар бир джерде да кёп керекли иш этиледи. Сёз ючюн, школлада къоркъуусузлукъну сакълагъан, тынчлыкъ бузулмаз ючюн тамадала, устазла да кёп кюрешедиле. Мен былайда ишлегенли 13 джыл. Хар джыл сайын, джылны аллында хар школдан биз управление образования, Министерство образования, хар джыл сайын план излейбиз. Бу бек къыйын ишди, антитеррор бюгюнлюкде къоркъуу затды. Аны амалтын бек уллу иш этедиле школлада устазла, директорла. Къайдам, хар школда бу ишге бирер ответственный барды. Ала уллу иш этедиле. Хар классда, къайдам, воспитательный планларында бу биринчи джазылады. Ал бюгюнлюкде сабийле бизде аманатдыла, аны амалтын ишни этмей мадарыбыз джокъду. Бизде школну бир киргенлейинге, обязательно алайда олтуруп тургъан адам барды. Ол журналлада келгенни, кетгенни бир да бек сакъдыла. Ма бизле да барсакъ, къалгъан комиссия келсе да, хар баргъанны таный тургъанлай да, бизни соруп, джазып, къарап къагъытларыбызгъа алай этедиле. Не къарамайын, не сормайын иймейдиле. Бир да сакъдыла анга. Садикледе эсе эшиклени бегитип, чыгъып да къарайбыз иш этип. Бир да сакъдыла, сабийлени алгъандан сора эшиклени бегителе, болгъанны тёгерекге къарап, бу соруугъа, бу ишге бек серьёзно относиться этедиле. Андан сора бу требованияла бла, къайдам, башындан келген требованиялада, сёз ючюн, хар школну паспорт безопасности деп барды. Аны хар джыл сайын, къайдам, джангылыкъла болгъаннга кёре тюрлендиредиле, къошадыла. Бек уллу ишни тындырадыла, бек уллу иш этедиле. Бюгюнлюкде, шукур Аллахха, хар затыбыз тынч, школда да къайгъы джокъ, тынч, ишге бек разы болуп турабыз ишлегенлерине, устазлагъа да, тамадалагъа да, директорлагъа бек разыбыз. Ишлегенлерине сакъдыла. Сакъ болмайын да мадар джокъду. Аманлыкъ бла игиликни арасын айыргъан адам аманлыкъ этмез. Гитчеликден ата джуртубузну сюерге юйренселе, гитче уллугъа тынгыласа, джаш тёлю ата-анагъа сыйынса, хар бир миллет да кеслерини ариу иги адетлерин тутсала, адеп, адет, намыс дегенча джолдан таймай барсала, ма ол заманда терроризм дегенча аманлыкъ ишле кери кетерле.